Deftere mettam ɓeram. Nde deftere feere nde jooɗi nder alkawal kihingal e nde woodi jimi jowi bindaɗi. Ɗum anda binduɗo ɗi, amma emo nder hossaɓe emo nyuma dow no Babilanko'en kowiri Urusalima, e no ɓe koniri ndi, no ɓe kocciri yimɓe mayri yaaki maccugaku. Siftor no habaru ɗu'um joɗori nder deftere nden e laamiɗo ɗiɗaɓo do'ol Urusalima hoccukiɓe yaaki maccugaku. Ɗum kulniɗum nder tarihi Isra'ilanko'en haa yaaki hande. Sey siftora e alkawal ngal Allah waɗanno Ibrahim nder leydi ndin. O hokki Dawda jalorgal, o laami Isra'ila nder Urusalima. Daga nder lenyol Dawda laamiɗo Isra'ila fuu burtoyi. Allah e wondi e maɓɓe nder haykaliru maɓɓe, bigere nde ardiɓe diina kakkilanta eɓe jaggano Allah maɓɓe. Gaɗa duuɓi 500 en gi'i ɗum hitande nde 587 gariri ndi'i Babila nyamindi ko ɗume ko boɗuno sankitama. Ngam noon deftere boytaki nde'e e nde siftora nawɗum e ko umminta hakkilo ɓiɓɓe Isra'ila jahduɗum e do'ere mawnde. Gimol mettam ɓeram ngo'ol ngol hayɗinaki nder deftere seninde. E woodi iri ma'aji ɗuɗɗi nder deftere nden. Daga nder deftere Jabura, jimi seniɗi ɗi'i ɗi mettam ɓeram ɗi'i e ɗi meta dow fii ɗuɗɗum, e ɗi ngaɗe ngam ɗi kolla o on jaɓaayi fii gaɗay ɗum, e ɗi pooɗa hakkilo Allah ngam kalluɗum gaɗay ɗum nder duniyaru to ɗum ale. Jimi ɗi ne ummina hakkilo. Gimi ɗi'i ɗi yimɓe Allah jimata, e ɗi jime nder nawɗum ɓernde dow goɗɗum fii kalluɗum ko yanani yimɓe ngam hakke maɓɓe e ko yiɗtare. Jimi ɗi'i nder hononde a heɓtata deydey ko ɗi mbi'ata. E woodi torra, e woodi ƴamɗe dow jikku Allah e alkawalji maako. Ɗum fuu wala ko yaɓete nder deftere seninde. Goonga ɗum woni ɗum saɗɗum. Gimi bojji ɗi'i ɗi seniɗi e ɗi kolla nawɗum ɓernde neɗɗo, e ɗum huutira boliɗe kollayɗe mettam ɓernde ngam Allah magana en ɗum. Ɗum wartirama nder wolde Allah. Jimi jowi siryaɗi ɗi suɓama nder deftere seninde daga surawol 1 yahki 4. Ɗi noddirama jaɓtaki, wato nder ma'ada majum alif ko ngol e jimol e ngol woodi ayare ayare nder bindi Yahudanko'en. Alef wato ɓaleri ndi 22 e ɗum siryora satol satol ngam ɗum forta jimi, e ɗum holla nawɗum e umminki hakkilo e suno. Jimi ɗin e mburtina ɗum e njayri. Ɗum holli torra Urusalima ga alif yaaki za. Eɓe jiɗi ɓe kolla goɗɗum ko ɓe nanata nder surawol 1 e ɗiɗaɓol. Ko nde e ayare e yaada e ɓaleri mayre, e ɗum holla yanayi ɗum ɗum ɓe gontiri. Daga surawol 1 e 2 e woodi ayaje ayaje. Ko nde e ayare e yaada e ɓaleri mayre, e ɗum holla en deydey ko ɓe nanata nder hoore haala kan. Surawol 1 e holla mettam ɓeram e semtuɗum. Ɓe nanditini ɗum e surbajo Zayon, wato wuro Allah. Gimowo o yimi dow gariri Urusalima e gowro en, o noddiriɓe ɓiɓɓe wuro Allah. Emo rardaɓe noon, emo suddi mayde giɗaɗo maako. Wala ko welatamo, wala garɗo ngam waltinanamo ɓernde. Ɗum tindinore kayɗininde. To surbajo meti, emo nodda jeymirawo ngam yi'a haali ɗum o woni nder ɗowdi ndi'i ndi gimi ɗi kollata dow gariri Urusalima sankitandi. Ɗum waddi en dow goɗɗum ko nyumeten kalluɗum jananɗum Isra'ilanko'en. Ɗum en keɓtanta bono yaaki to genale ɗe mayde yimɓe ɓe jiɗuɗen. Nder surawol 2 ngol hooray hakkilo meɗen dow do'ere Urusalima e no ɗum nyamiri Isra'ilanko'en e konu ngam hakkeji maɓɓe. Ɗum foɗaniɓe monnere Allah. Nde bolinde nder jimol ngol nde mawnde. Joni e haani siftoren nder deftere seninde monnere Allah nde waroyi ngam wanyuki ko o yiɗi. Jimi bindaɗi nder deftere seninde e annabakuji eɓe kuutira bolinde Allah ngam aadilaku. Isra'ila ɓe ngaadi alkawal e Allah duuɓi ɗuɗɗi ƴaɓɓiɗi, amma hande ɓe ganyi, ɓe gaylitake, eɓe jaggano gunkihon, eɓe gaɗa hallende, eɓe kallana ɓe ngalana, eɓe nyo'a gonga fuu. E noon Allah e tokkiri ɓe sese sese waala fina. Monnere Allah waray ngam hallende maɓɓe, o hiitortoɓe monnere, o torrayɓe. Ko jiiɗen ɗum dow Urusalima kolluɗum Babila e waroya nyaama gariri ndin e konu. Jimol ngo'ol ngol waɗama ngam ngol tabbitinana en monnere Allah e aadilaku maako. Fuu e noon ngol haɗayi en nanki mettam ɓeram. Eɓe ƴama Allah, ɓe toromo ngam moƴƴere. E nder surawol 3 ngol windama nder ayaje 3. Ko nde e ayare e woodi ɓaleri mayre. Nder deftere nde'e, jimol ngol ɓuri juutugo. Hononde gorko jewnuɗo e mo meta dow nawɗum maako e mettan ɓernde maako, e ɗum holla iri no ɓiɓɓe Isra'iila nanata. Ko ɓuri welki nder suurawol ngo'ol, ɗum huutiri gongal ɗemngal keɓangal daga nder alkawal kihingal, daga nder boliɗe Ayuba, nder boytaaki maako bindaɗum nder Jabura, e ɗon ma nder boytaaki jimol annabi Isaya. Jimol ngo'ol e ngol holla torra iboyɗum daga nder kiita Allah. En ji'ay ɗum nder suurawol ɗiɗi, amma e ɗum nandi nder kammunde hammunde nde ɗum heɓata daga nder wolde Allah. Ngam alkawal Jeymiraawo e moƴƴere maako en kalkata, moƴƴere maako tampata ko nde subakaare fuu ɗum kesum. Ya Jeymiraawo, moƴƴere maɗa wala keerol. Ngam non mi wi'i hoore am, Jeymiraawo woni ndonu am, mi waɗay kammunde am dow maako. Jimol ngo'ol to ni Allah o moƴƴuɗo, moƴƴere maako nder kiita maako dow yimɓe ɗum wala hallende. O nyamray yeeso e alkawal maako, o alata hallende nde tabbita. Ngam non jimol ngo'ol ngol holli kiita Allah e woodi kammunde nder suurawol nayi. Ngol so'iti en dow ɓaleeri alfa no ɗum wonduno dow suurawol 1 e 2. En nji'ay bb ɗum holli en duuɓi 2 kalluɗi garayɗi ɗi ɗum howata hoggo Urusalima. Ɗum hollay yanayi no Urusalima ba'ata sarel ngel ɗum howindi. Nden no ɓiɓɓe e njalayno e pija ko to e nder gariri ndin, amma joni eɓe pilo eɓe toro nyamdu. Nden no ɓe nyamayno ɓe kaara, amma joni ɗom kama wardiɓe laamiɓe ardinoɓe jawdi e heƴunoɓe, amma joni hokkere e ɗomka ɓurti sembe maɓɓe. Laamiɗo suɓaɗo daga nder lenyol Dawda, kanko nyamayno konu, joni o hoccama. Gimi ɗi'i ɗi gardi e bawɗe e goɗɗum kulniɗum kollay ɗum ɗuɗargal torra Isra'ila. E timmode gimi ɗi'i e woodi gotum kayɗiniɗum koccay ɗum hakkilo faa joni e ɗum nder 1 e 2 e 4 e alif. Ɗum gimol non ɗum yaharata, e ɗum jogotiri ko toye, e ɗum holla mettan ɓeram, e ɗum jaɓto. Isra'ila torake Allah to o wanya ɓe, o yurminana ɓe. Gimi torra ɗi'i ɗi meti dow torraji feere feere e kalluɗum jananɗum gariri maɓɓe. Ɓe torake Allah to o yeggitana yimɓe maako e torra maɓɓe, o nana bojji maɓɓe, o yi'a torra gonka dow maɓɓe, e ɓe njara torra naa seɗɗa. Ɗum windama nder deftere nde'e. Yimɓe Allah eɓe tororo nyumoji maɓɓe e kononɗe maɓɓe, eɓe kolla Allah iri torra ka ɓe nanata. Deftere nde'e nde timminiri goɗɗum nanduɗum gimi maltuki Allah laamiɗo duniyaaru e nder yanayi ɗum Isra'ila. Eɓe nana bo Allah woɗɗitake ɓe. E timmode deftere nde'e ɓe ɗali goɗɗum sembiɗɗum ngam ɗum maage, e ɗum ƴama sayni to Allah wanyi en fawfaw. E timmode deftere nden jimol ngo'ol timminirayi no weli, bano enen ma no nanuɗen nder torra meɗen e nawɗum meɗen. Habaru deftere nde'e timminayi ɗo. E haani deftere nden holla iri nawɗum e do'aare e mettan ɓeram gonɗum dow yahdu hoolare meɗen enen yimɓe Allah ɓe duniyaaru wanyi. Ɗum woni ko deftere mettan ɓeram saawi.